Online Manipur YouTube channel swing bir pa mayam pum nong pum khana taram nok seri han badiam na maru iba paw am update thamjage kuki hom nong mai ko na fare Manipuri police amadi atopa security force ke team ga pulaga Surasanpur district ke mafam amada operation cha thabta kuki furup ki me ahum khusu khu lai ge ko na fare me ahum aduga ko na fare ba khusu khu lai sing adu instance rifles ama pistol ama ka payari ba nong mai maru tara amadi walkie talkie set amani amarom the Manipur police ke team ne Imphal East district ki manungsan ba Khurai Sajor district lambi ki mafam amadi carbine machine gun ama pistol ama amadi ka payar be maru humdraga tarit phagat pangam le hairi aduga mathang update asna mahiro ani ki case fast track court trial sa thanaba taksin khre sahi sigi jurai tang taruk tagi thiba khangdana lerba matung asibak sang oina ta adun leibagi photo thorak raba mahiro hijam LINTHOINGAMBIGI amasung Phijam Hemanjit ki case fast track court amada trial sa thaba haunaba Lokmai Selu Foundation Khoirambal Kaithena National Commission for Women NCW New Delhi da se iduna taksin khre wafam asing asi major khol laiba Manipur press club da pangthok pawgi mifam amada Lokmai Selu Foundation gi secretary asem nirmalana phungdo khibani mangna makhata na haidba serola singarang NSW gi chairperson da address tawduna thakibani mihar thaudok asigi matang da nupi singi mathakta sathaba crime singi damakta statutory body sing oina leiriba NCW amasung Manipuri State Women Commission singba commission amatana LINTHOINGAMBIGI mari leinaba case amata lokhalaktabadagi tangai phadana complaint ama oina thakibani Thawal district ki mafam amada nupi ani mafi thongdana izat khongkoinaba matamdadi NCW su moto case lokhat ki hairadun nupi oibagi kai khumnaba phawba hanjin manghanduna hatpagi oithokpa yamna sound leiriba LINTHOINGAMBI misigi matangda karigumba action natraga wafam amata phongdorak tabasi yamna laibak thibani hari LINTHOINGAMBI si kanagumba amata gi informer oiruba natrangna furup amata gi maramda wangang ruba amadi chairuba leite haiba wafam nirmalana thamlamduna asigumba sahi nauribi nupi masa mahiro emabu hekta tamthina hatki haibasi lamdam asigi mama oibising na khangduna leibang amde haiki handaki rang asida ku ki khulai paibising na ka hen bingsa na mitei nupi sing amata mayumda ne tana leiba phangluktaba tha mari manga henjelagle haina mahakna phongdokladuna karigumba NCW LINTHOINGAMBI misi asigi asumba wel phanghalabadi Manipur gi nupi sing lebak asida nupi singi wakat tabina authority amadi lei haina thajari haina thamli thank you update asna popi Loktringei Tumna Manghangani Haina CM na Thajaba Pirakle-Mahesh Manipur popi thariba sing survey tawagi thabuk kana sathari popi Loktringei mapung phana muthatkani haina chief minister nongthungpam birena Thajaba Pirakle haina Republican Party of India RPI Athwale National Secretary Mahesh Thonojam na phongdokre Coordinating Committee Against the Action of Sinkuki Narco Terrorists and Illegal Immigrant gi Muchingaloina na Mahesh Thonojam na ngasi numidang chief minister nongthungpam biren gi unaduna Manipur gi popi mapung phana manghanaba taksin kibaga loina demand tarit yawbu memorandum ama supisin ki chief minister unaroga tholakpa pawmi singa pawmen naduna Mahesh Thonojam na haiki Coordinating Committee Against the Action of Sinkuki Narco Terrorists and Illegal Immigrant na sinduna miyam gi oiba mifam ama pangthoknaba matung committee asigi mihutchinga chief minister nongthungpam biren gi unaduna Sinkuki Narco Terrorists ki matangda kupna khanaki khanaba aduda Union Defense Minister na Indian Air Force ta popi manghanbada sinanaba ayaba pikre haibasi chief minister masasu khanglami popi manghanbagi matangda haukiba September 12 jalengak nasu committee ama semkhre committee asiga loina na hojik lengak asina popi thariba mafam sing survey tabugi thabuk kana sathari haina chief minister gi maikai digi phongdorakhi loina na survey asida satellite nataba ANOUBA advanced technology sin nei hai hojik asi popi lokpa matam nate lakadori November natrang December thada lokadabani maram aduna state lengak na defense ministry gi mateng lawraga year strike natraba su helicopter season aduna popi lokpa hodringai de sama Manghangani Haina su chief minister na Thajaba Piraki popi manghanbagi thabu asi khutakta hekta tawba yadabana maram oiraga matang matam sana thabu paikhatna honari miyam mi paibata bigano Haina su chief minister na appeal tawraki hairi Sinkuki Narco Terrorists na popi gi business chatharakpagi mayokta lengak asina mamang sahidagi war against drug sathaduna lagli kanglon kaina sangsilakliba mitop singna Manipur popi ki business tawraga Manipuri thugaina makanna honaragli popi business tawbadagi phanglakpa sel aduna makoina yaba mihut thagalakduna administration da yaholaga Manipuri thugaina honaribasi popi pambising paktakna yanthalaba matamda makhoi maithibu oigadoribani maram aduna chief minister na miyam da Pirakliba Thajaba si thabuk to onthokpa pami haiki committee asigi mihutching amasung Mahesh Thonojam na CM da pisin kiba memorandum
अदुदे कुकी मिलिटेंट सिंग याना से खुयेक पिनरिबा सु खुदक ता हंदोकदबनी मणिपुर दा अथुबा मतम दे एनआरसी चनहनगदबनी चिनकुकी मिलिटेंट सिंग मथकता कन्वेक्शन लौगदबनी मणिपुर की सिंगी लम सिंग दे लैंड सर्वे तौबियु डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ की ऑर्डर मतुंग इन मणिपुर थारिबा पोपी सिंग अथुबु मतमना तुमना मंगहनबियु कुकी एमएलए तारा डिस्क्वालीफाई तौगदबनी अमसुंग मितै मिचम अमदी वॉलंटियर सिंग हारपदा सेनबा सिंग हकप चैराक पीगदबनी हाइना सुपल्ली दुगा मथंगी अपडेट असना मिनिस्टर खेमचान की कोंथोंग द बॉम्ब पोखाइबदा सीआरपीएफ की सब इंस्पेक्टर अमा सोगले रूरल डेवलपमेंट एंड द पंचायती राज मिनिस्टर युमनान खेमचान की सिंगजेमई एसी की मनुंग चनब युमनाम लेकाइद लेबि युम की कोंथोंग मया दंगा सिनु मिदांग पुंग अपन गिमन देंखैरम तारकपदा सकंग दबसिंग लंगसिलकप हैंड ग्रेनेड अमा पोखाइबदा सीआरपीएफ की सब इंस्पेक्टर अमा मकुत सोगले थौदुक अदु चीफ मिनिस्टर नोंथुंगम बिरेनना कंडेन तौखरे थौदुक तुफम दगी फंगो पाउना हाय मियाम नंग हेक लेतना प्रोटेस्ट तौरकपना मरम ओरदुना मिनिस्टर की मयुम मदु मतम खरगी ममांग दगी हौना सीआरपीएफ की पर्सनल सिंग नंगाक सेंदुना लाखिबनी सीआरपीएफ की पर्सनल सिंग अदु सेक्शन अमा मिनिस्टर की कोंथोंग मया द ड्यूटी तौनबा थंबनी मखोई की मनुंग दगी पर्सनल तरुक रोटेशन दा कोंथोंग ngak लेबनी ngasi सु महौसागुमना कंगबु अमना कोंथोंग ngak लेरिङै केटीएम कंपनी बाइक तोंदुना लाखपा मियोय अनि गे मनुंग दा मनिंग दा तोंगबो मियोय अदुना हैंड ग्रेनेड अदु पर्सनल सिंग द लंगसिलंबनी थौदु अदु सीआरपीएफ की एसआई डीसी दास सही यंखैगा तरेट अपोकपा दिदेश्वर दास की मखुत सोखी महाक वेस्ट बेंगल दगनी F-30C RPF battalion की पर्सनली महाकी ये थंग बकुनम द बोम मसीना पानबदगी मफम लई खुदक तो हॉस्पिटल द पुखतुना लयेंख्रे बोम की अटैक अदु द खेमचान की युम अमदी मपोन मसैसिंग अमा फावबा मांगता थोखिदे बोम पखाय हंदुना अटैक तोरकपदगी पाव हेक फंगबग चीफ मिनिस्टर नोंथुंगम बिरेन थुना यांगना खेमचान की युम द लाखी अमसुंग खेमचान ग पुंखाई अमरुम फमिनदुना थोखिबा थौदुक अदुगी मतंग द वरी सानाकी पावसिना मखाता हाई चीफ मिनिस्टर नोंथुंगम बिरेन ngasi की बोम पखाइबगी थौदुक अदुबु अकनबो मोंग द कंजेम तौखरे बोम पोखाइबगी थौदुक थोखरा बतुंग द इम्फाल वेस्ट डिस्ट्रिक्ट पुलिस कमांडो की कंबु संगसिलखी अमसुंग मनाक नकपद लैब मफम कयामरम द थिबहुमबगी थबुक सतखी हैरी वीडियो सिंग बिबुगी तमक मैम पुम नंग पोम कहना थगचरी अनौब अपडेट की तमक ऑनलाइन मणिपुर यूट्यूब चैनल असिबुंग सिबिदना सब्सक्राइब तौबिरमु थैंक यू।